C'était une nuit d'hiver, au ciel brouillé d'un noir de suie qu'une bise soufflant de l'ouest rendait très froide. Paris s'était endormi, il n'y avait que la vie des becs de gaz, des taches rondes qui scintillaient, qui se rapetissaient pour n'être au loin qu'une poussière d'étoiles fixes. D'abord, les quais se déroulaient avec leur double rang de perles lumineuses, dont la réverbération éclairait d'une lueur les façades des premiers plans. À gauche, les maisons du quai du Louvre. À droite, les deux ailes de l'Institut, masse confuse de bâtiments et de bâtisses qui se perdaient ensuite en un redoublement d'ombre, piqué des étincelles lointaines. Puis, entre ces cordons fuyant à perte de vue, les ponts jetaient des barres de lumière, de plus en plus minces, faites chacune d'une traînée de paillettes, par groupe et comme suspendues. Et là, dans la Seine, éclatait la splendeur nocturne de l'eau vivante des villes. Chaque bec de gaz reflétait sa flamme, un noyau qui s'allongeait en une queue de comète. Les plus proches, se confondant, incendiaient le courant de larges éventails de braise, réguliers et symétriques. Les plus reculés, sous les ponts, n'étaient que de petites touches de feu immobiles. Mais les grandes queues embrasées vivaient, remuantes à mesure qu'elles s'étalaient, noires et or, d'un continuel frissonnement d'écailles, où l'on sentait la coulée infinie de l'eau. Toute la Seine en était allumée, comme d'une fête intérieure, d'une féerie mystérieuse et profonde, faisant passer des valses derrière les vitres rougeoyantes du fleuve. En haut, au-dessus de cet incendie, au-dessus des quais étoilés, il y avait dans le ciel sans astres une rouge nuée, l'exhalaison chaude et phosphorescente qui, chaque nuit, met au sommeil de la ville une crête de volcan. Si cela vous a plu, vous pouvez retrouver d'autres histoires et poésies sur ma chaîne Entendre lire.